For the first time at your town, Lifeline Diagnostic Clinic, MG Road, Tipu, Main Market, Karbi Anglong. Doctors are as of OBS and Gynae, Skin Specialist, Medicine Specialist, Child Specialist, Bone Specialist, Consultant Eye Specialist, along with all the facilities such as infertility clinic, ultrasound, hematology, microbiology, biochemistry, ECG, clinical pathology, pharmacy and much more. Master Health Checkup of General Health Blood, RE, ABO, RH, Diabetes Checkup, Thyroid Profile, Lipid Profile, Kidney Function Test, Liver Function Test, RE Urine Test also done here. Book your free home collection at 970-736-7150. Thank you. Newsfast Karbi Anglong Birta Khanjibang Nilisami Song Jalening Lengpi Aprangsi Birta Thipipen Arjikta Aronri pen koila sangti lapen arlong kang huatumaphan thangsi nep nangji pura HED Minister Arideng Sodak pen pinpura lok kapajirdam Kothalguri along ke chengsi Mohila Morcha mai kangi bangpho ASDC atum BJP along kaching bedun Wothadlangso Cheleng Sin Production ahin pen Karbi Lamarjan Kason Sepon Difupen Kedamabas Mokim Rongpi Arong Adung Kaching Koi Kachatharlep Sita Hiti Kejang Avelang Sangti Hidialong Karlitang Bor Singing Ti Chikimo Football Championship Semi-Final Kili Karbi Anglong Arlo Aronre Pen Koila Sangti Arlong Kipur Kilit Pik Ajok Khang Nangji Pura Karbi Anglong Territorial Social Security Association Atom HED Minister Sumronghang Amithang Hem Richo Hidialong Sodak Apin Puraluk Kapajirdam Pinpura Lolong Kijong Donatengke Nonamat Konatnat Adimsi Sangti Koila Arlong Aronre Pen Kipurma Kipur Adim Kelang Kechari Dam Nangji Kumatsi Bangso Asayalong Kacerap Dunma Nep Ingnang Nangji Kipur I Akor Mate Amasin Sitame Nep et Nangji Puhai Hui Jongdun Pinpur Me Bangso Pinpur Alua Puthak Kedamtang Surihini Rakre Serkep Aningkan Priya Chekluta Guwahati Geology Department Office Along Sitame Hipajirdam Etlo Puta Pachini Pining Anke Ningkani Si Pleng Etlo Sita Thangnat Kelang Kachari Kahumriabe Bangso Hut HED Minister Sumrong Hang Sitame Un Anke Mesenji Aphan Klempon Popusi Lamchak Pidun Dipupen Pankaj Teka Newsfast Karbi Anglong Pini Kothalguri along 17 number Socheng Thenta Mohila Morcha First Executive Meeting Amai Kapadopon Bangso Amailong ASDC Asong Pen BJP Kiklem Kedam Mission Theklong Si Bangpho Amithang Asong ASDC Pen COC BJP along Kachepa Ogdun Bangso Amailong Karbi Anglong Autonomous Council EM Kachirong PP Mondala Maipu Semingleng VDC Chairman Bronson Terang Lapen District Pen Kevang Komola Teron P District Mohila Morcha Akong Chunbang New Libon Teron P Lapen Prekcham Asong Japi Asong Japotum Chitong Dunsi Ing Samjin Pen Mai Bachun Pon First Executive Order Mohila Morcha Hitung Parisi Saduana ni Kesinutum All Consensus Hot Bini kami sisingkan talong itu solo program itu first executive meeting Hondo Mohila Morcha itu sukses lah. Rong Mong Wepen Jersong Inti Newsfast Karbi Anglong Karbi Taisi Khaikang Thim Binong Lapen Lam Lun Tomo Lapen Lam Arjanta Anso se Pirthia Dangalong Pachithang Thlup Nangji Pusi Wothadlangso Cheleng Sini Production Ahin Pen Kason se Pon Karbi Lam Arjan Dopalong Kapu Karbi Alam Arjan Kason se Pontanglo Bangso Alam Arjan Kason se Pon Mati Script Lapen Story Ketok Abangpu Ekontimung Producer Budheswar Kro Director Sami Sima Ingtipi Alang Litum Kabor Ipen Bangso Karbi Lam Arjan Sonse Pontanglo Wothadlangso Pen Rajan Ronghang Newsfast Karbi Anglong
Atum yarni kang sam apor wolong komaji ahithi angbong inut antu depnat abang kang rikang krangajok Karbi Anglong life apherangke Wilson terang lapen Umes Gupta banghini atumaphan patong tekang phidlo kethekdun long atum kethana tengke Umes Gupta abang cycle pen hithi dambo mahutsi aphi pen patong dunlo patong det aphi kaphere ke kat ajok pherangke Wilson terang aphanta patong phidlo aphi rat lapen police atum nepdunsi antu depnat aphan ingnanglo lapen Wilson terang lapen Umes Gupta aphan tong sekot pen sekelang ahem ponsi selang ponlo Umes Gupta abang arengahu keso akhir intang rak ajok Dipu Medical Hospital along ansi ponlo lapu Wilson terang abangke ari RA anat lapen anunganat X-ray nang jipusi doktor atumpen thanpon Karbi basapi aputhak amai dokmokam phongbirik lunseti mu Memorial English School asaihem along ronga saramai phongbirik arwahin pen mai padopon bangsomail kachari pon abang phi samili ingtipi lapen maike phalam the ke jaipon lake ronghon tok bi kam tok bi arong asar pensi pachini pon maya longkado kabe bang throk sikep sosia bang phu abang phiatum chetong dot maya long chopha aluhi rupen hanse kongchun bang KRAA lapen rong troksi arong asaratum chetong dun jumesen alam lapen bidi sore setame akimi basapia amai along than paritikang news desk report Newsfast Karbi Anglong Pini denarong tongklok LP School along Karbi Farmer Association Anparta Dairy Development Department atumpen patirpi ponsi kosonsi saikatiki lapen bibo lapen ason api kapangreng alik kapalong jima kualam rongrada phan than pachini bangso mailong Karbi Farmer Association Central Executive Committee maipu tingkuingti kongchun bang soron sing rongpi dihin rimbang longki tiso lapen pachathang chun bang harsing rongpi anparta Karbi Farmers Association Dengong branch pen kachatong dun maipu Sunil terang chunbang topon sing kiling dihin chunbang jem sing tiso lapen klembang Gopal teron lapen babu teron lapen pu dairy department pen assistant director dairy extension service dipu pen LP Bora lapen LDA diganto Bora atom chetong dun mailong kachetong dun arat atungaphan anke noke krangso anutin arideng epak rondun si ingsam chin pen mai pachun pon dan kayak ini tongklok LP school lang sedame dari department sedame lah channel ipang reng mate channel itong Karbi alat tu mata channel ipang reng mate di bom lah so pen aning kirung aning itu permanent pen channel si channel ipang reng facility mate tak agak production dan chenglok ken latung ken kudu kakir pak yang pun lahir sedame alang lima lahir sedame kamar sawan pacin pen lapen ke laso aning kirung long nil tum Karbi sai chuti ki asanga hin pedan kerang so sedame ala na chitong dun cerok kamai na chitong dun pandak kali ko ta pasal si paji paji kita pulas dok mokapen longkiram teron Newsfast Karbi Anglong Boithalang so municipal board ahin pen PMAY ahem ki kim kerang pona puthak Boithalang so municipal board vice chairman Harsing rong phar pen rara phan pachini alam the kedam tang apora horla puson asar kar pen akijoy ki sung ki dug atuma phan ki pi ke pajir pon ke chunche aputhak vice chairman Harsing rong phar pen kening je pon ateng non beneficiary atuma phan nilitum pen kelang dam anutin phan lang dam pustame nilitum pen ke theklong bang ke jong si beneficiary atum jong si chi ot pulotante labang so puthak chunche lasi contract mutual tapi ude dalo lapen aro isi bangke atar beneficiary amethang amak pustame nilitu je oji pusta nilitu methang pen department li pen chilang dona ko class materials a hormone no hata nilik jem materials a hormone ke naam keret ador exactly mane case memo nilitu apanan pulotan de contract mutual ke claim pulotan te alang litu contract itu sikai sini ale gelongi pansi mathar laso posi nilitum laso pera banget piponune Sri mane bang tangka chulai derlo account full he ako account mane block undia ko pen account jitiani ki poisa kilut pen alang litum poisa kacil draw det along la mage komat a beneficiary ma la bang soga bangke
and the departmently the PEM AY pen alali pan so dark pen action ane labang so pitak do kopi Uthat lang so pen Rajen Ronghang Newsfast Karbi Anglong Bokajan Police Station angkang mokim rong pi arong kedamatowar adung ihuma bas kachingkoy Dipupen kibang bom abas mokim rong pi arong kedam atowar adung along amat kachingkoy abas E number AS01 BC 3145 pusi pangthek ponlong kachingkoy ateng pulutangte kachithap atumta apran kedam nangji anbak do nangji pusita kopai kemerinti kithi ke jangabangke avelang seta asabasup arenga hukeso atumke doolo Bokajan Police atum bangso aberta longsi tongse kotpen bas kachingkoy adim an palidun si kisung ke povegvek atumaphan Bokajan Civil Hospital along ponsi selang pon bom lo puta birta ribdun long Lapu bas katewar handyman atum kajui pusi police atum pen birta pachini seta ritarli bomlo Bokajan pen Bisnu Lekhe Newsfast Karbi Anglong Rongkhang constituency along kedo Solona riso ejang atum chingrum si kai keta rong atowar ingthir et nangji lapen klar bordower nangji pumathasi pini riso ejang atum towar karkok lapen kapangthir asai kedeng lapen non kewang ji arning sita lapuson kangthir asai klembom nangji puta raju ingti pen nang pachini pon dong kamukam pen komal kathar Newsfast Karbi Anglong Non malong so phan bertang tong sina Come one, come on. Lami TVS Motors opposite of Tarlangso Main Gate, Difu Manja Road, Karbi Anglong, Assam. For the first time in Difu, a new showroom of TVS Motors. All type of scooty and bike will be available here, including all spare parts and accessories are also available here. Also, servicing facility and showroom finance are also available here. For more details, please contact 6000492143 or 8472039605. bertakang tonpen nang cirui tulo West Karbi Anglong Amri constituency ke Parlu Tenison Teron lapen Jenison Teron alang litum ahem tunpen Karlitang Wilson Teron Karlitang Simili Ronghang pi Karlitang Kelbon Teron pi lapen Karlitang Mariam Teron pi Kachekibo Football Tournament 7 Brothers Sport Association pen Patir pi Ponsi Wandram Playground Amkachi along Pinipang Cheng Pontanglo Maipu Winchester Ingti pen Ang Hoi Ching ni Ponsi Jaimek Cheng Ponlinlo Secretary Nibondro Kholar pen Aluhi Pachini Asai Deng Ponlo Labangso Achikimo Tournament along Manpeng pen Kep Hapon Dilip Singh Hanse CDC President Anthony Rongpi in charge Ulukunchi Police Outpost Lapen Rong Troxi Rong Asarpen Danglok Birsingki Center Angkang Kedo Manpeng Sarkari Sarkaman Atum Chetongdun Kechengsi Kapathu Pon Lake Umpanai United Lapen Lion Club FC Amstai Atum Hello Umpanai United FC Atum 5 pen 2 goal an Thaponsi Chepahai Ponlo Umpanai pen Pherangke David Singh Teron News Text Report Newsfast Karbi Anglong ACCEM Jagasing Ingti Asar Bora Karlitang Borsing Ingti Chikimo Amen Pen Inter Club Football Pathu Balipothar Sport Association Atum Cepatir Pri Pon Pen Sangti Hidi Pathu Aklama Long First Semi-Final Pathu Pontanglo Semi-Final Pathu Along Bobojan FC Atum Dilai Langso FC Atiran Atum Aphan 7-0 goal pen Parem Ponsi Final Along Cepale Dunlo Pini Best Player Kilong Siva Chetri Bobojan FC Lapenong E Pajir Pon Monisha Tisopi pinia bertal an budget iglok 2 minit hak me kardong